Kanglai wari na chombo tabiriba miyam pumnamakpu ahanba maktada ikai khumnabaga loinana khurumjari. Mamangi Part 5 da Maichou Samurau Sigongi Hourakfam Amadi Punsi wari taminakrabagi matungda Maichou Debipagi Hourakfam Amadi Punsi warigi matangda amuk khangminasi. Chingu laigi wayel matung ina nongpok chingu laina taibang miyoi oina poktuna malem taibang pan asida khongdarakpani. Taibang lenda khongdarakpa laigi sayon oibasingi manungda Maichou Debipa su amani. Debipa masak phajai yengbada mangal lai mapangan kalli akiba laite maning tamna hingi minungsi lai mi semba pami mi bu manghanba pamdi khangba kalli mahakna tauge khanba thabak tauba ngami kana amatana thingba ngamdi. Maichou Debipa Mahakki poknafam lamdamdi khonga khul hauba khulda pokhi. Mahakki asengba mamingdi khonga khul Debipa hauwa haina kawi. Debipa sakap lising amaga saniga humdra tareta mera thagi mangani panba laipak pokpa numita pokhi. Mapagi mamingdi khongakpa kawi aduga mamagi mamingna khulakpi chingsu kawi. Maichou Debipagi nupigi mamingna tauraima kawi. Lokmai chingsangda nongpok chingu apanbagi khubam lai chingu laina langolaga Debipa hauba chingmi oina pokhibani. Mahakna angang oiringaidagi hauna laining laisolda pukning changi laining lichat chetli nongpok chingu nongpok amaibabu luna ningjay. Mahakki poknafam lamdam hauba khun khonga khulda afa phatta kayagi maramda takpa ngamba ama oina laiki. Kanglagi thauram laining laisol kayadasu saruk yaki. Singu mapa mamana ningthauroki lokta nung laigi sayon oiba nung oina leiba adu loibi ching mathakta pukhatki aduga yungduna thamki. Mapabung oiraba nung nungbi adubu Debipana numit khudingi khurumjaki irat puja tauki. Debipana ningthau pamhaiba amadi moirambagi maramda kanglagi thogul tauki. Santidas na insin badagi pamhaibana kanglai pakta leiba sanamahi khubam kaya thugaiki aduga laigi saktam khudingmak mongba hanba mahabali umangi haibong pambigi makhongda umjinki. Sanamahi gi khubam thugaibadi laibaki awa ana asi ana tagani haiba Hindu ramandi yaningde haiba Maichou khudingmak pamhaibana hatnaba kanna honaki. Maichou taretmak pamhaibagi laining lichat sanamahi khubam thugaiba Maichou singda awaba piba hatnaba honaba fattaba thaurang mayam asidagi makhoi Maichou sing kanglada leibagi karisu kanadre leiraroi. Maichou sing hatpasu ngamloi hairamlaga nomaijing chingda punna chatki aduga punna chamin thamin naraba matungda magi khubamda hannaki. Sakap lising amaga satirka nifu mapangi ingagi kunga mapani panba nomaijing numita maklang lamlengi lamnyaida haibi upambi oina langonki. Debipana ahanba oina kanglada karakpada kanglada thoni taunaba matamda Maichou masel sakang maikhang nadabadagi amaga hai singbagi changyeng macha kaya thengnaki taunaki. Kanglada hana leiramba samurau sigonga kona lakpa Maichou Debipada asumna hai singbagi kanbagi changyeng ama tauki. Mamai thangda Maichou Debipana samurau sigongi hai singba aronba pambai adu maithiba piki. Waridi asumna tawi madudi kanglada karakpa Maichou khudingmak ahanbada mana ngamba
ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯑꯍꯜ ꯁꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯅꯩ꯫ ꯀꯪꯂꯩ ꯅꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯍꯣꯡ ꯉꯍꯣꯡꯅꯕ ꯀꯪꯂꯥ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯪꯂꯥꯗ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯈꯣꯡꯉꯥꯈꯨꯜ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯃꯤꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯄꯥꯈꯪꯕꯕꯨ ꯊꯧꯅꯤꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕꯅ ꯁꯃꯨꯔꯧ ꯆꯤꯒꯣꯡꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯏꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯆꯠꯄ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯉꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯌꯥꯈꯤ, ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯃꯨꯔꯧ ꯆꯤꯒꯣꯡꯅ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥꯕꯨ ꯈꯔ ꯆꯠꯍꯜꯂꯒ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯆꯤꯉꯨꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥ ꯁꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯉꯨ ꯑꯄꯥꯟꯕꯗ ꯊꯧꯅꯤꯖꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯉꯨꯒꯤ ꯌꯥꯏꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯍꯛꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯄꯗ ꯊꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯒꯣꯡꯅ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯃꯨꯔꯧ ꯆꯤꯒꯣꯡꯅ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥꯗ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯛꯈꯪꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯒꯣꯡꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ, ꯅꯣꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥꯅꯁꯨ ꯆꯤꯒꯣꯡꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯒꯗꯤ ꯀꯣꯃꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯅꯣꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟꯗ ꯎꯕ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫